Ibu guru semuanya. Hari ini kita bertemu lagi dengan Ibu guru. Mari kita belajar bersama. Sebelum belajar, kita berdoa terlebih dahulu. Yuk kita berdoa. Duduk yang rapi. Siap, berdoa dimulai. Doa mau belajar. Bismillahirrohmanirrohim. Allahumma inni as'aluka rizqan thayyiba wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala. Amin. Nah, hari ini sudah selesai berdoa. Kita lanjutkan ya. Siapa yang sekolah hari ini? Kita absen dulu. Mana Rendra? Iya, pinter. Mana Alisa? Iya. Mana Asifa ada? Iya, ada. Mana Almira? Iya, ada. Gibran, Kiki, Tommy. Iya, pinter semuanya ya, hari ini sekolah semuanya ya. Tidak ada yang membolos. Nah, hari ini kita belajar dengan Ibu Guru. Temanya masih sama dengan hari kemarin, yaitu tanaman. Apa? Bagus. Tanamannya tanaman obat. Tanaman obat. Tanaman obat itu berarti bergunanya untuk sebagai obat. Ya, kita nyanyi dulu ya. Siapa masih ingat lagu yang kemarin? Ya, yuk kita mulai ya. Kita nyanyi tentang lagu yang kemarin, tanaman obat. 1, 2, 3. Bunga telang, daun binahong, jahe, kunyit, sirih, itulah tanaman obat. Ingin sehat, ingin kuat, kau harus mencoba, minumlah tanaman obat. Yeay! Siapa suka minum obat jamu biar kuat? Ada jahe? Siapa tahu jahe? Ini jahe. Masih ingat kan yang kemarin? Jahe. Ini ting, masih ingat? Iya, kunyit. Ini kencur. Ini namanya kencur. Ini sirih. Ini daun binahong. Ini daun salam. Berobat juga berguna ya. Kemarin sudah dijelaskan. Nah, teman-teman, kita ikutin permainan ya dengan Ibu Guru ya. Kalau Ibu Guru bilang daun binahong, berdiri. Daun sirih, jongkok setengah. Bunga telang, jongkok. Gitu ya. Ayo ikutin ya. Siap ya. 1, 2, 3. Sirih. Iya. Binahong. Daun sirih. Sirih, sirih. Iya, sirih. Binahong. Ya. Bunga telang. Iya, bagus. Bunga telang. Ya, bagus. Sirih. Iya, pinter. Binahong. Bagus. Jongkok setengah. Ya, berdiri. Setengah. Jongkok. Berdiri. Setengah. Jongkok. Ya, gitu. Permainannya sampai situ ya. Nanti kita coba lagi ya. Nah, hari ini kegiatannya kita akan membuat topi. Membuat apa? Topi. Siapa tahu topi? Iya. Nih, Bu Guru sudah membuat topi. Siapa tahu nih polanya apa ya? Topi Bu Guru ya. Ada apa ya? Daun. Daun bunga. Ya. Daun sirih. Daun binahongnya nanti sama bunga.
pola ibu guru ya. Daun besar, daun kecil, bunga. Daun besar, daun kecil, bunga. Nah, 3 ya. Bisa ya? Kita buat ya bersama-sama ya. Sudah siap peralatannya? Kita mulai ya. Kita siapkan pertama-tama adalah ini kertasnya untuk dasarnya ya. Kita tempel pakai lem boleh. Seret di lem. Atau biar tempel kita pakai double tip ya. Kita tempel dulu pakai double tip. Seret. Nah, ini atasnya ya. Atasnya ya. Lihat atasnya. Biar mudah kalau sudah ada lemnya ya. Ini untuk dasarnya buat menempel topinya. Kita buang. Siut. Nah, satu lagi. Nah, kita buat polanya apa ya? Kita tadi belajarnya bunga telang, daun sirih, daun pinahong, sama bunga telang. Bu guru ganti ya bunga telangnya ya, pakai kertas aja ya. Nah, ini daun untuk daun sirih. Contohnya, dilanjutkan bunganya kecil, daunnya kecil. Ini daun binahong, bunga. Iya. Apalagi selanjutnya? Iya betul. Ini dia. Seret. Apalagi selanjutnya? Ya betul, binahong. Ini namanya binahong. Apalagi selanjutnya? Iya, ini daun bunga, ini bunga telang ceritanya ya. Nanti di rumah bisa lihat bikin ya, boleh dengan apa saja ya. Ada daun lagi, besar daun kecil. Terus selanjutnya apa? Daun kecilnya nanti ya, tempel ya. Terus bunga. Nah, sudah jadi deh topi ibu guru. Selesai, kita coba. Kita kunci ya. Tada! Jadi deh bunganya. Topinya jadi. Nah, topinya dengan pola daun kecil, daun besar, daun kecil, bunga. Daun besar, daun kecil, bunga ya. 3 ya. Daun besar, daun kecil, bunga. Daun besar, daun kecil, bunga. Selesai. Ini dia, sudah selesai. Nah, hari ini cukup di sini dulu ya, bermain dengan ibu guru membuat topi. Boleh teman-teman tetap ibu guru membuat di rumah dengan media yang lain topinya. Boleh, aku membuatnya dari daun apa? Iya, boleh daun sereh juga boleh, daun salam juga boleh ya. Itu. Nah, sebelum selesai kita masih ingat kita tadi permainan kita? Iya. Berdiri, setengah berdiri, jongkok. Ya, sekarang kita ganti permainannya lagi ya. Nih, kalau ibu guru bilang daun binahong, berdiri. Kalau ibu guru bilang daun salam, ya. Kalau ibu guru bilang bunga telang, jongkok. Oke, siap? 1, 2, 3. Bunga telang. Iya betul, jongkok.
salam, trik trik trik. Bunga telang, tuk tuk. Siap? Ya, 1, 2, 3. Siap? Bunga apa tadi? Daun apa? Daun apa? Daun? Daun apa? Yuk, pertama. Daun salam. Bunga telang. Daun binahong. Ya, pinter. Ya, 1, 2, 3. Bunga telang. Iya, betul. Binahong. Iya, betul. Daun salam. Daun salam, binahong, bunga telang. Daun salam, binahong, daun bunga telang. Ya, gitu ya. Oke, itulah permainan kita hari ini. Nah, ibu guru juga, teman-teman kalau punya mainan di rumah juga boleh buat pola ya. Seperti ibu guru ya, ibu guru juga ada di sekolah nih. Siapa di rumah punya Lego bisa membuat Lego juga. Kalau mau bikin pola dari Lego, kita bikin polanya. Mau dicoba bagaimana boleh. Mau kuning dulu boleh. Kuning, hijau, pink boleh. Apa lagi? Kuning, hijau, pink. Ini juga namanya pola. Apa? Pola ya. Lagi ke atas, disusun ke atas. Kuning, hijau, pink. Nah, ini dia. Lagi. Boleh, aku mau ganti. Boleh. Mau apa dulu? Pink, boleh. Pink. Apa? Hijau. Mau apa lagi? Kuning. Selanjutnya apa? Iya, pink. Terus? Lagi? Iya, hijau. Terus? Kuning. Ini selesai. Boleh di rumah putra-putri ibu guru membuat kreasi bermacam-macam ya, sesuai dengan idenya. Dari ibu guru sampai di sini nanti kita belajar lagi. Jangan lupa hasil karyanya bu guru lihat ya nanti ya. Siap ya. Selamat bertugas ya. Kita akhiri belajar sampai di sini dulu ya, dengan membaca hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita berdoa yuk bersama-sama yuk. Tangannya diangkat. Siap? Doa selesai belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin ya rabbal alamin. Nah, selesailah kita belajar hari ini. Masih ingat ya tadi ya belajarnya ya, tentang tanaman obat. Kita menyusun pola, membuat topi ya, gitu. Sama bertepuk, melompat, dan membuat Lego ya. Guru cukup sekian sampai di sini ya. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayaknya diulang.